Ekegambero ekenene gia Kisii inse y'oboteneneri bw'Omojustice Waweru nigo bono kianyora abasae bane amamocho y'oboiti ase abakagerwa ikomi na batano nomo abwo babwatetwe ase ogoita abang'ina bane ime y'ensemo eria ya Marani ase ebunge ya Kitutu Chache North ecounty ya Kisii. Eye nkobwatekana nabakagerwa abwo bane kobasamba goika gokwa abang'ina b'emiaka emenge ase ensemo eyio ya Maarani na kobakagera koba abarogi, ase bono bakomerwa egesibo ki'emiaka emerongo ene kera oyomo, korende oria obwate emiaka emeke ase abwo bonsi bane okumerwa egesibo ki'emiaka ikomi na etano. Kwa majina anaitwa Helen Kiriama kutoka kikundi kinaitwa Tabaka Ward Uongozi wa Hutu ambao ni kikundi kinatetea haki za kibinadamu. Leo hii tuko hapa kotini kwa sababu ya wapendwa wetu wa wazee waliouawa pale Marani. Tumetembea safari mrefu tangu waliuawa kutoka 2021 hadi siku ya leo ambao wenye walitenda kitendo wamehukumiwa. Tumefurahia sana, tumetembea na Kenya National Commission on Human Rights ambao wametusaidia sana, Senior Kamau, Osman Chud and Dr. Mogesa. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambao mmefanya, pia matunda yameonekana. Tunawazii vijana wetu ambao mtawasikia hii sauti. Tunawaomba msitende kitendo kama ambao wenzetu walitenda, sasa watachuta kwa vitendo ambao walitenda. Kwa majina ni Joseph Miranga, mwenyekiti wa Mwamugusinya Kitingeti Council katika Kisii County. Kwa siku ya leo nimekuja kuwakilisha watu wa Abagusii katika koti hii yetu ya Kisii kwa sababu ya wenzetu waliosikwa hapa, lakini leo nimeona ukweli mambo serikali ya Kenya inafanya ya ukweli na imetenda vile inatakikana. Machachi wetu nawashukuru sana na tena nawapongeza, nafanyia haki kwa sababu watu wengi wanashika sheria mkononi mwao bila kuleta watu kotini. Jaji Kiarie akasema leo ndio atatoa uamuzi wa hukumu. Sasa amewahukumu miaka 40 au watatu, na hiyo kijana yake ambaye ni mtoto yule ambaye alisemekana alitembezwa na hao wachawi akahukumiwa miaka 15. Kwa hivyo tunatoa shukurani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri kuangalia vile hao wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake hao wamefungwa, ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya.